Помоцнїца министра за спорт и младеж у Влади Републики Сербиї Снежана Клашня вчера у Новим Садзе отворела тогорочни Младежски саям. На отвераню присуствовал и городоначалнїк Нового Саду Милош Вучевич, хтори гварел же тот саям приповедка хтора з рока на рок рошнє, вше є квалитетнєйши, ма лєпши змист и ширши контекст. У саямскей часци програми, попри упознаваня з туристичним понукнуцом за младих на Балкану, нащивителє ше можу поинформовац и о тим як можу постац учашнїки интересантних проєктох, хтори промовую найпопуларнєйши дестинациї. Реґионални саям младежского туризма и того року у знаку кандидатури Нового Саду за Младежску престолнїцу Европи 2019. року, та з тей нагоди нєшка будзе отримана конференция Нови Сад отвера дзвери, пошвецена инициятиви же би Нови Сад достал тоту титулу. Младежски саям ше отримує на площи Шлєбоди и Католїцкей порти и тирва ище нєшка. А як и кажди рок, нащивителє можу безплатно уживац у рижнородних змислох фестивала од 18 по 22 годзин.